Klik subscribe, like, and share. Terima kasih. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Ta'ala wabarakatuh. معاشر المسلمين وزمرة الصالحين رحمكم الله. إلى زينة الحق بالمنبر وعلى أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول عز وجل في القرآن العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: من يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi, alhamdulillah, hadirin jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Degaga werekkada sipato ipukangka, ipatarakkai essoewe, sangadinna werekkada sukkuru maraja mappoji ri Puang Allahu Ta'ala, inassabari pammase akkamase simatana, engka mopi senantiasa napatabbollo-bollo pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, lettu essoewe, naidapisi alleppereng Idul Fitri yang merupakan satu hari besar idi umat sellengnge yang dirayakan hari ini oleh seluruh umat Islam. Iyakiya wedding jaji ri seseta tumennang pakku, engka keluargata kasi sibawa muki maddamalang. Iyakiya de narapi alleppereng, nasaba mappoji Puang Allah Ta'ala ko alena, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi denre hari kemenangan kita ini, de nalapeng bawang. Ipancaji binnangnge iye siulengnge sebagai training, latihan untuk senantiasa tambai tauta ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba biasa, Pak, iyemi ko ramalangngi nairoasi masigi e, iya ko lapesi ramalang, igattunni bowongnge, igattunni songko'e, sibuk dengan perkara dunia. Iye elona agamata, liwe' sakanja'na, bahkan ipappada maneng uleng-uleng laingnge ramalang, maka insya Allah pasti napatattimpa, nabukka barakka'na Puang Allah Ta'ala pole langi, napajumpa pole kota. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Jancinna Puang Allah Ta'ala, Bu, bennengngi naseng siddi pabbanuang engka manengngi matturu ko Puang Allah Ta'ala, pasti Puang Allah Ta'ala bukkai barakka'e pole langi'e, pajumpai patompo pole tanae. Nekia itani, iya ko lapesi uleng ramalang, messi nyawae mita jamana messi. Makkotoro denre salawa, pappassalama masse senantiasa maloni mai kirinna ri malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan suri tauladan Bahkan de' nayonno lolongengngi pappujinna Puang Allah Ta'ala, riona Puang Allah Ta'ala, rennunna Puang Allah Ta'ala ko idi, narekko de' nato makkaciu sukku Nabitta. Aga naseng Puang Allah Ta'ala para malebbina, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Podangi Muhammad umma'mu, narekko napojika, napoji Puang Allah Ta'ala, fattabi'uni, suroi maccuri. Yuhbibkumullah, upoji toni tu. Iko Puang Allah Ta'ala namakkeda, "Pak, upoji," atakku de' gaga masalah. Pak Bupati lagi pojiki, liwe' riota. Gubernur ni tattambes, presiden ni liwe', Pak. Yakkei Puang Allah Ta'ala makkeda, "Yuhbibkumullah," upoji toni tu. Jelas ko napojiki Puang Allah Ta'ala, aga naseng, "Wa yaghfir lakum dzunubakum, wallahu ghafurur rahim." Maka waddampengang toni sininna dosa-dosa. Termasuk ri ramalangnge, Pak, pallollo dosa. Iya. Siulengngewe engkaki mappuasangnge essona mattarawe wenniwi, engkani patammai Korangnge, kemudian sikkirita denre, iya maneng ro, Pak, mancaji pallollo dosa. Nekia iya melo rampeakki ewe, kesempatan mabbarakka ewe, narampe Puang Allah Ta'ala Korang malebbina, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Upancaji naseng Puang Allah Ta'ala amateangnge, kematian dan kehidupan, melo mammite atakku kega paling makanja amalakna. Iyana amala makanja melo ibahas. Siddi sahabat makkutana ko Nabitta, "Ma a'malul afdal ya Rasulullah?" Aga naseng Nabitta, Pak, Bu? Yang pertama, as-sholatu ala waqtiha. Sempajang ri pammulanna wettue. Naiya makkukkue kadang-kadang ero sempajangnge, Pak, yundur wettunna, melopi assara nappaki massempajang loro, melopi mangaribi nappaki massempajang assara, nataro jama-jamang lino. Padahal iye naseng Nabitta iye afdal ini di awal waktu. Alaki contoh, narekko okko kampongta engka pembagian BLT umpamana, makkeda pamarentata, wargaku, warga Katteyong matu, tette 8 pada loki kantor desae tarima bantuan. Makkedakki, Pak, engka tau lettu ko kantor desae tette 7 mopi. Engkani mattanya. Nasaba magai melo ko monjoloi. Ini perkara dunia, Pak, tapi ko perkara akhirat, itettangi jolo, matupi, de'pa banyak. Padahal ini wistonganna akhirat melo ipajjolo. Ini akhirat melo ipajjolo, Pak. Nasaba tapahang, Pak, ipahamanna makkeda 100 taung labe'e. Urasa degaga tu ko Katteyong. Makkotoro 100 taung mangoloe. Urasa degaga manre. Jadi ini lo paccinampe. Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Naseng Puang Allah Ta'ala, siesso matu esso ri monri. 1000 pataung. Paddeketta okoli. Jadi, iyako melo rekeng, Pak, irata-rataka kurang lebih sijami, sijami sitengnga umurutta ko linoe. Na iyana mappattentu asarang makketta matu esso ri monri. Na iya tona icapa. Terutama sempajangnge, Pak. Di awal waktu. Aga naseng Nabitta? "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Assempajangko pada toha mitaku massempajang. Jadi melo yakkacuri tarattena Nabitta, maga batena Nabitta massempajang. Naseng ulamata panritae, engka tellu persyaratan tarattena Nabitta dalam salat, terutama salat wajib. Yang pertama nani di awal waktu, di pammulanna wettue. Bukan di akhir waktu, Pak. Iya, ko engka tomatoa kokkoe, Loki galungnge, tapodangngi anatta ena, iye matu tette 11 bawangnga nanre lo galungnge ya. Wettukku namanre ko tette 11. Iyaro nangnge anatta pabbu, tette 3 mi nengka. Kira-kira marioki ga mita atau macaiki? Hah? Pasti madorakaki mitai matu, tette 11 mopi riwasa ta magi tette 3 mi mengka. Ini perkara lino, Pak. Nah, ini cappa-cappa wettu ya lagi Puang Allah Ta'ala. Di awal waktu. Narampe Nabitta ko sahabat, wahai sahabat, maka kira-kira narekko loko galungnge, umpamana, na iyaro lalengnge lisu bolamu engka lima sabo monroi mappepaccing. Maka engka mopa ga naseng carepa mulettu bolamu? Aga naseng sahabat, tentu degaga na isurona Allah Ta'ala. Makkutoni naseng engka barakkana sempajang lima wettue. Nalollo maneng sininna dosa-dosa. Naikia makkukkue painasa pangulutta Imam Ghazali, iya paling matana napapole umma sellengnge makkukkue adalah sholat. Paling ringan ditinggalkan adalah sholat. Mega ki ri seseta, makna, Bu Haji, tamani je wettuewe. Melo yassara. Depa tu massempajang loro. Aga naseng? Cedde'pi. Depi gaga bottingngi. Parakara bottingmi, Pak. Isolara toni sempajatta. Tacapai tu sempajangnge ko tassalai, Pak. Tania katteo lollong lisa. Pao kita tania. Tapi lino lollong lisa tabbeang. Rakaataini qablal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Sempajang sunnana lagi sebelum subuh, malebbi na lino lollong lisa, tania petra lollong lisa, Pak. Dunia beserta isinya. Nai maksudnya, ku perkara akhirat dicapa, jangan enteng. Kita berani, Pak, magi na mappakko nasaba maraja lino ko kuatina na Puang Allah Ta'ala. Bennengngi maraja Puang Allah Ta'ala, pasti tidak mungkin kita lalaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti mapperri-perri. Awwalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal qiyamati as-shalah. Fa in saluhat, saluha sairu amali, wa in fasadat, fasada sairu amali. Pertama-tama matu nakkutana Puang Allah Ta'ala, suri moni tania pangka'mu, tania asugiremmu, tapi aga? Sempajatta. Iyo ko sempajangnge makanja, maccio maneng makanja amalatta laingnge, puasata, sekketta, passidekkata, dan sebagainya. Narekko sempajatta masalah, hadirin, maccio maneng masalah laing. Kemudian aga naseng Nabitta, terattena yang kedua, di tempat azan dikumandangkan. Iye megangngi ko masigie, disuro musalla. Tapi narekko mabelaki naseng pole okko pakkampongnge, degaga masigi okko ki tengngana lae, naseng Nabitta, narekko pakkokkoro, nappa kukkama, maka ribuan malaikat akan dikirim oleh Allah untuk bersolat berjamaah bersama kita. Bahkan derajatnya 50 derajat. Iya, kokko ki tengngana alae, degaga masigi. Tapi atitta melo mabberjamaah ko masigi. Dan salah satu yang dijamin oleh Nabi mendapatkan naungan di arasnya Allah di hari kiamat. Iyaro wettue, Pak, degaga na accino-cinongeng kecuali accinongenna Puang Allah Ta'ala, arasna Puang Allah Ta'ala. Matahari ko lemata makkeda sejengkal, engka makkeda 1 mil dari kepala. Salah satu yang dijamin oleh Nabi, seorang yang hatinya terpaut kepada masjid. Nah, iya makkukkue perkara lino isalai berjamaah. Sholatul jama'ati afdalu min sholatil fardhi bi 27 darajat. Iyaro sempajang berjamaah 27 derajat lebih makanjai daripada massempajang yang lainnya. Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, kegaro yaseng siddi derajat?" Aga naseng Nabitta, "Benni engka tau sogi okko lino mappammula tanai wettu lagi nasusu waramparanna, itu baru 1 derajat." Maga na rugitta, pada to makkurigama, Pak. Perkara 100, 200, 1 juta, 1 miliar kecil. Iya bere jamaah e degaga paggangkanna, Pak. Mega ki barang tentang sempajatta. Man fatatun salata, faka'annama qutila ahluhu wa maluhu. Aga naseng Nabitta, Pak, Bu, siddi sempajammu mutettang, pappada narekko lisu ko bolamu, degaga mulolongeng, waramparammu sibawa keluarga. Maga kira-kira ko nanre api bolae, Pak? Bu, nanre api bolata. Amo anatta, indo anatta, maccio nanre api. Maga mpatitta apa wattue. Makkoni ro mpatinna narekko nasalai siddi wettu sempajang. Iya tapi makkukue, ko nasalai wettu sempajang, biasa-biasa. Tidak terkesan. Nasaba mariawa ya kami. Iya, Pak, engka misigitta tania patu. Nausahakan panitia untuk bangungi lebih melo 200 juta tama dui. Dena melo ita bang makanja masigi, Pak, aga gunana makanja. Tarekko mega isenna. Na isenna binatangna Puang Allah Taala tania kanjana. Tapi liwa pakanjana, joko makanja toi bangunna. Paruati ini jamaah. Dan terakhir, terakhir Nabitta secara berjamaah. Keuntungannya subhanallah. Liwa Pak komentar yang ini, berjamaah bawa tanya apa. Kemudian amal yang kedua naseng Nabitta, yang paling bagus, yang paling afdal, birrul walidain, mappedecengi okko duae to pajajiatta. Nai makkukue pae, malewe'ni ita okko televisie, lemmu nyawana, mattengngangi massempajang indo'na, nabawa pole munri balung-balung. Anak, magi na mappakkoro diri, nasaba masolangi teppua'na anana'e. Wettunna biccu, toli linomi, linomi, linomi pagguruangngi. Sehingga maraja ri noppo atinna parakara waramparangngi, parakara cedde'ni, sehingga dia rela membunuh keluarganya. Birrul walidain, appideceng kokko tomatoammu. Nasaba magi naseng Nabitta, sitetti wae susunna indo'mu, de mulle pajai, amo lino lolo lise mabbaring. Tidak bisa, Pak. Ridha Allah wa ridha walidain, suttullah wa suttul walidain. Riona Puang Allah Ta'ala, taggattung yokko riona dua pajajiatta. Dorakana Puang Allah Ta'ala, taggattung yokko dorakana dua pajajiatta. Ne makkukue pae, malewe'ni ita. Iya ko indo'e, ambo'e sogi, tomatoae sogi, mancaji aja ana'e. Mancaji raja. Agi-agi mene liang. Alliangnga oto, alliangnga motoro, bola dan sebagainya. Tapi ko igilingngi, iyo ko ana'e sogi, magi tomatoae, Pak, kebanyakan meganti buate tomatoae. Mappammula nangnge alena itojang, ilonro lettu, ampona lettu anakna, to rindona simampunya. Bahkan okko kotae, Pak, ita, onro de nulle jampangi tomatoanna, nasaba kesibukan dunia perkara lino, napatamai panti jompoe, supaya najampangi tau. Magi mappakkue keadaanna, ne agamata, ne loreng ri mada-ada. Bahkan salah satu daripada doa malaikat Jibril yang diaminkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aga naseng, acilakappaga sidie anana narekko nadapi dua pajajianna atau salah satu dari mereka matoani kasi, na de nassabari nangi dua pajajianna, natama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Amin." Aga nako makkui paddoangngi, Pak. Naiti makkui kadang ini. Iya ko anggotai mulli, tappa luppa je, moni HP we, halo. Kutanya ko koe. Insya Allah tanya na cinampe. Tapi ko tomatoanna, enak, loko jolo cinampe. Palliangnga aku. Jolo, matupi. Mega alasan. Magi nalakkappakoro, Pak, tanda-tanda hari kiamat ini. Malebbini nangi tau leki na tomatoae di sisena nana. Kita ni makkukue makkadang subhanallah, apalagi makkukue Pak Hafiz. Aplikasi hari ini, Pak, wedding najerumuskan anatta, amo anu nene wedding ita, wedding to ita. Nai makkukue mappammula SD wedding ma-HP. Iya ko de' naijampa nangnge iya ana'ta, Pak, de' nengka naiparessa aga jero aplikasi laleng HP-na. Engka nengka siddi wettu, naudzubillah, napete-petangi dia berbuat maksiat kepada Allah. Nangko maneng HP-na. Iya namelo yala sana. Mammagi-magi langnge ya, abarakka'na ramalang lepparetta iye, namappaccing maneng dosata pappada anak loloe. Kembali kita beramal lagi, mendidik anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh, soleha, bisa, alim, alimah. Nasaba iyamo sugi loppo ana'ta, Pak, de'to najamin keselamatatta ko lino. Tapi ko anak kita anak soleh, soleha, hafiz, menjamin 10 keluarganya yang nyata-nyata ahli neraka, nagettengngi tama suruga sekarang. Isappa. Isappa. Kemudian yang ketiga, nasa Nabitta, amal yang paling afdal, wa jihadu fi sabilillah, engkaki mattampangi agamana Puang Allah Ta'ala, termasuk ini, Pak, narekko loki masigitta, laluki sideppena bali bolata, mattanggangi, mabbissa motor dan sebagainya, massalawa masigitta, iko ringerrangi, silessureng. Pappesoni jolo itu, macawe'ni pokokna Puang Allah Ta'ala, macawe'ni wettue, matu pasti ni patterru, aga jolo tolo mabbere jama ko masigi, ini, Pak, sudah dakwah. De'na makkeda macca ko profesor, doktor, S.Ag., M.Ag., nappa wedding maddakwah. Anak-anak biccu lagi, napodammi bang ambo na embo, aga kita monro kutu, bantu lo tau ko masigi, magi tolo mabbere jama. Ini sudah dakwah, Pak. Iya, iya, matang. Mahatta tana, iya ko perkara agama, mahatta tana yang mulia. Magi nasaba makkeda Nabitta, okko atinna rupa tau itu engka bisikan malaikat, engka bisikan setan. Iya ko deceng ni pegau, tappa makkeda setan aja. Aja. Tapi ko engkaki mewa, insya Allah. Malebbi-lebbi apa. Aga naseng Nabitta, "Mauqifu sa'atan fi sabilillah khairum min qiyami lailatil qadri inda hajaril aswad." Sesaat kamu berdiri, tettong okko iyaro bolana silessurengmu untuk mengajak mereka taat kepada Allah, molli matturu massempajang berjamaah okko masigi dan sebagainya. Itu lebih makanja naseng Nabitta daripada massempajang sunnaki okko yolona Ka'bae di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadri masero lebbi daripada 1000 bulan, kurang lebih 83 tahun. Sesaat, Pak, yolli minang cinampe ini. Yesus, anu tu masih mabbere jama sebab kan ini. Appalanna ya, Pak, lebih daripada malam Lailatul Qadar. Maka yolli siseretta makkuto. Kan mencapai. Kemudian yang terakhir, Pak, parellu tu apa, wappaletturengngi narampe Puang Allah Ta'ala, kepala malebbina, innamal mu'minuna ikhwatun, majeppu idi rupa tauwe massilessureng manekki, ko puraki massahada, Cina togi, togi togi, bara togi, silessuretta maneng. Fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, narimakkuannaro engka lalo ko senantiasa pasiamai sijissellemmu sisalae. Megaki, Pak, makkukkue perkara cedde, perkara waramparang, aga dan sebagainya, sisala-sala. Padahal ini apa bahayana, Pak? Aga naseng Nabitta, melo ko gau poda siddi, jama-jamang siddi, amala lebbi makanja appalanna daripada massempajang sunna ko, mappuasa ko, massikkiri ko. Aga naseng sahabat, tentu ya Rasulullah, aga naseng Nabitta, engkau damaikan orang yang berselisih. Engka ko pasiamai tau sisala, magi narekko sisala te, Pak? Iya ko sisalaki, to rijani bicara, bicara, bicara. Janani ero isi sisala bicara, maka to nanti sebaliknya. Iya ko jani bicara, makkeda Nabitta, iyaro sininna amala engkai papole, termasuk di dalam bulan suci Ramadan ini, pappani narekko loki tukang cukure makkellu, cinampe mapaccing. Apalagi kita pun makan. Ghibah ini seperti memakan bangkai saudara kita. Narekko tu sicarita ja, berarti kita selalu makan bangkai, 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 bangkai. Nai makkukkue, Pak, icapa i perkara lino cedde. Degaga ya Puang Allah Ta'ala ko Quran, Pak, makkada makanja ini nona akhir. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Majeppu anyameng-nyamengenna lino ya naseng Puang Allah Ta'ala. Mata'ul ghurur, kesenangan yang menipu. Ibu-ibu e, ko loki pasalanna, engka pabbalu, pabbalu cani, makkeda ero pabbalue, "Eh, mana, eh, ibu-ibu, pada loki me ku yolokku e, engka cani e me balu, iye cani, cani palsu." Kira-kira meloki melli, Pak? Meloki melli, Bu? Makkedaki kapang tau jangan iye pabbalu. Iye, Pak, Puang Allah Ta'ala makkeda iye di linoe menipu. Tapi kita menganggap ini dunia nyata, padahal ini, Pak. Baca sampai dia mati di sini orang perantau, keluargata, bahkan beneta cantik nala tau. Diambil orang. Nyamanna lino seperti setetes air di lautan yang luas, akhirat pada tasi luas sementara dunia setetes, iyana setetes e, ya laga-laga itu sisala mappada rame, massilessureng, massimulolo, perkara yang setetes. Padahal tania apa tasi luas pas dari pemerintah. Jadi teman-teman, sira-sira kepada lone atau siap amat, siap dapat sama-sama barangkali mabagi-bagi asbab ramalannya, asbab Allah perintah ini, de'gaga yang katai, wa ridwani minallahi akbar. Iyanaro kaminang maraja keriduan Allah ini sappapa. Sininna pakkasiwiatta mappammula ki balle lettu ki mate, ini sappa ilahi anta maksudi. Wa ridha maksudi, wa wakatai, ini tomi Puang kuburan. Amagi-magi apa yang saya sampaikan di Pak Mabarat Mabarat maneng, terutama di Pak bicara, dan yang benarnya datangnya dari Allah dan kehilafannya atas kesalahan saya. Bila dapat maraja Pak, agama ada kita sara di dalam yang kata, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ambil papperingerang Subhanahu wa Ta'ala, menjadi papperengerangi, makkiguna lao ri tempat-tempat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah wa astaghfirul azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma wardallahu an khulafair rasyidin, Sayyidina Abu Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali, wardallahu an azwajil mutahharah wa sahabati wa qarabati wa tabi'in tabi'in ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna wa li jami'il mu'minina yauma yaqumul hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Ibadallah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.